ថ្ងៃនេះយើងសិក្សា limit នៃអនុគម expo យើងមានអនុគម expo មិនក៏គេថាវាមានដែនកំណត់ពីដកអនន្តទៅបុកអនន្តយើងពិនិត្យមើលបើសិនជាយើងឲ្យ x គេមក x ស្មើនឹង0ឲ្យ x ស្មើនឹង0ខ្ញុំចង់គិតអានេះតម្លៃវានេះអឺស្វ័យគុណ0នាំឲ្យអនុគមស្មើនឹងអីស្មើនឹង1អឺស្វ័យគុណ0ស្មើនឹង1តម្លៃលេខវាស្មើនឹង1ទោះ x ស្មើនឹង0តម្លៃវាអាចគិតអានេះបានដែរស្មើនឹង1ឥឡូវខ្ញុំឲ្យស្មើនឹងអវិជ្ជមានម្ដងមកស្មើនឹងដក1 x ស្មើដក1គេអាចគិតអានេះតម្លៃបានដែរអឺដក1អឺដក1អឺអឺដក1ឃើញទេអឺដក1អឺដក1ស្មើនឹងអីអឺដក1ស្មើនឹង1លើអឺស្មើនឹង1លើអឺអឺស្មើបានអឺស្មើនឹង1អឺស្មើនឹង2អី2.7 2.7អឺនោះគឺ2.7ចឹងតម្លៃនេះអាចរកបានឥឡូវខ្ញុំឲ្យអឺស្មើនឹង1អឺស្មើនឹងមួយអនុគមមានតែអឺស្វ័យគុណឯងអឺស្វ័យគុណ1អឺស្វ័យគុណ1គឺមកវាអឺមកវាអឺអឺតម្លៃវាស្មើនឹង2.2អី2.7 2.7អញ្ចឹងយើងឃើញថាទោះ x យក0ក៏ដោយយកអវិជ្ជមានក៏ដោយយកវិជ្ជមានក៏ដោយគេអាចគណនាតម្លៃexpo បានជានិចយ៉ាងហើយបានគេថាអនុគមនេះទោះ x យកតម្លៃណាក៏ដោយអនុគមមានន័យជានិចអញ្ចឹងហើយគេថានេះវាមានដែនកំណត់វាពីដកអនន្តទៅបូកអនន្តអញ្ចឹងវាមានចំណុច2ដែលយើងត្រូវរកលីមីតវាកណ្ណ x ខិតទៅរកបូកអនន្តងាយទេបូកអនន្តអឺបូកអនន្តស្វ័យគុណកាន់តែខ្លាំងទៅអនុគមនឹងកាន់ធំហើយកណ្ណអនុគមនឹងកាន់ធំគេថាវាខិតទៅរកបូកអនន្តវាងាយទេអត់ប្របាទេដូចលោករិទ្ធដែរចុះ x ខិតទៅរកដកអនន្តហើយយើងសេដកអនន្តអេយ៉ាម៉េចអឺដកអនន្តណែអឺដកអនន្តអាចសេយ៉ាងបានណែអាចសេយ៉ាងបានណែអាចសេយ៉ាងបានណែអាចសេយ៉ាងបានអញ្ចឹងអានេះធំណែធំភាគយកតូចភាគបែងធំអញ្ចឹងខិតរកអី0ខិតរក0ឃើញទេអញ្ចឹងគ្រូបញ្ជាក់បន្តិចអំពីស្វ័យគុណបញ្ជាក់បន្តិចស្អីទៅកាលណា x ស្វ័យគុណ1អានឹងមានន័យថា x ណែមានន័យថា x អញ្ចឹងកាលណា x ណែ x ស្វ័យគុណដក1x ស្វ័យគុណដក1ស្អីទៅ x ស្វ័យគុណដក1គឺមកពី1លើ x អញ្ចឹងបើយើងនិយាយ1លើ x យើងឆាប់យល់អញ្ចឹង1លើ x នេះវាវែងពេកគេចង់សេកាត់គេសេ x ស្វ័យគុណដក1អញ្ចឹង x ស្វ័យគុណដក1ការពិតគ្មានន័យអីទាំងអស់យើងចង់គិតនេះតម្លៃនេះយើងអត់ដឹងទេអត់ដឹងតម្លៃស្មើបានយើងត្រូវសរសេរវាទៅជាប្រភពនេះមកពីអញ្ចឹងនេះជាការសរសេរកាត់របស់គេគឺ1លើ x គឺមកពីគេសេកាត់ទៅយើង x ដក1ដើម្បីងាយស្រួលអតិហរមក x គេសេកាត់ទៅ x ដក2កាលណា x ដក2ហ្នឹងសួរអី x ដក2ការពិតគ្មានន័យអីទាំងអស់ក្នុងគណិតវិទ្យាចង់ដឹងវាចង់ដឹងវាគេសេ1លើ x សរសេរទៅប្រភេទសេ x អី x ការ៉េណា x ការ៉េទៅមានន័យទៅមានន័យថា1ចែកនឹង x ការ៉េនេះគឺជាការនិមិត្តសញ្ញាក្នុងការសរសេរដូចគ្នាដែរឧទាហរណ៍ថាយ៉ាឬស្វ័យគុណ x ឬស្វ័យគុណ x គេចង់សរសេរស្វ័យគុណគេសេ x អី x គេសេ x កន្លះណា x 1លើ2 x 1លើ2 x 1លើ2 x 1លើ2ចឹងនេះក៏ជានិមិត្តសញ្ញាក្នុងការឬ x យើងអាចដឹងឬ x យើងស្គាល់តែ x កន្លះអត់ដឹងឯងអត់ដឹងស្អីទេប៉ុន្តែការពិត x កន្លះវាមែនទែនមកពីឬ x អញ្ចឹងគ្រូបញ្ជាក់ម្ដងទេកាលណាមាន x
ít nhất xoay cột ở với chị miến nhưng xe về tay cho phòng hiệp nè xe phòng hiệp xe phòng hiệp cho bởi ích cả bắt ra bởi sân dịch ích cả rê bình ích cả rê mình mẹ xe phòng hiệp đấy ích cả rê thì xe phòng cột ích cột năng ích ích cột năng ích cột năng ích mà ích cột năng ích ích cột năng ích chẳng ích xoay cột ở với chị miến nhưng xe tập phòng hiệp mùi lượng ích ích đỏ phí cứ mùi lượng chẳng chẳng hãy bán anh đi ở ở vị trí miền nhưng sẽ tới chia xoay cuốn ở vị trí miền nhưng sẽ tới chẳng sẽ được cắt rô sau ở đây chúng mình limit bôi tiền hết cắt rô bộ còn ăn nhưng mới limit đi limit đi phía do cứ x phía bái ở x nhưng mơ x ở x ở x thống à thôi x can nhà na có đây có can hoàn toàn ở x đây bộ ở x can lươn na can han na chẳng hay cái thằng limit cắt rô sau limit cắt rô sau limit khẩn trọng sơn việc đôi khi nhận tận năng đôi khi nhận tận năng ấy à ca dương riêng logarit gì cái đấy dương riêng logarit log log ấy log ấy chai những ấy chai những ấy nè log ấy chai ấy cana x khẩn trọng ấy bộ ảnh nón x khẩn trọng bộ ảnh nón tôi x cần giang na cái đây nè x can nhà nào đây log x can an toàn x log x can mình toàn x thì chẳng khi thay limit này khất rõ sâu đòi lại đi chia với x can nhà nào đây có việc can mình toàn ở x đây anh đi log x này log x can nhà nào đây có việc can toàn x này khất rõ sâu chẳng phải chia với anh ấy khất rõ sâu này chẳng limit này chỉ cả tiếp tiếp được việc limit limit này limit expo nâng limit logarit chẳng dân chăm rút một này sống khăn nóng lô grid dân chăm ở đây bờ expo ní chỉ rút một sống khăn này phải chăm chăm nằm bấy vừa lòng hạt ở à lấy cái xua này cái xua này cái xua ở à lấy rô limit bia x khách rô bột đỏ nón chẳng miên phi cả nấy thì áo dân xa bột nón ní kìm xe cắt đấy bột nón phong đỏ nón phong chẳng những ai phẩm bày dịp bì cái này x khát độ bộ nón như vậy thế anh ấy bộ nón bộ nón trước bộ nón quân bộ nón biết tới bộ nón đấy mẹ bà thế bộ nón bộ nón này bộ nón bộ nón bộ nón tới tới bộ nón ở với thì chắc khai cứ bộ nón chạy bộ nón là nên nhận được này giờ khai để hai tờ riêng cầm nát mình bán đu tran chứ bộ nón chạy bộ ở nón nó ngặt đắng này nó khâu ngặt đắng này cana miền trắng tự đặt ta sầm rú là ban này bộ ở nón anh ấy bộ ở nón cột này bộ ở nón cột bộ ở nón cứ tới chữ bộ ở nón anh ấy chỉ càng gì lấy x khát tơ rô đỏ ở nón chứ mơ với tự ấy đỏ ở nón trắng đạp bay rô đi bởi dựng đạn cana khiêm đạn cana khiêm xa khiêm mình tang đấy thì họ đó nè bờ khi ông chọn rô limit đi x khách rô đỏ nằn nè anh đỏ nằn nhìn đỏ nằn cái nào bị đỏ nằn bị tay vậy đỏ nằn đỏ nằn cốt năng ấy ơ đỏ nằn nè ơ đỏ nằn nè ơ đỏ nằn nè sâu cốt năng sâu à năng bị tay ấy cái nào năng dư tay chia cái nào ra cộng nát mình ban cái ai cộng nát mình bàn này của bố cana riêng chẳng cana riêng chuyển qua block cộng nát bàn trách nhiệm tăng x mà nó đỏ tì x mà đỏ tì khi mà tăng x mà nó mùi lửa tì x mà đỏ tì cana hiểm tăng như nhà mình hiểm tăng chẳng miên này tha cana x khát rô đỏ nón chẳng miên là tì khát rô ấy bốc ả nón cana hiểm tăng á sầm lúa bọc hiểm x khát rô đỏ nón bởi x khát đỏ nón lưu tra tại tì khát rô bốc ả nón bố tê mật ai khát tờ rô đỏ nón đấy đỏ nóng đỏ bây giờ bộ chẳng x khát tờ rô đỏ nón chẳng tê tờ rô tê khát tờ rô bộ nón nít khi kiếm bàn bắt đầu ở thế à lấy kiếm bắt đầu thì x tạch tê lấy kiếm chữ nua chữ nua x chữ nua chỗ đó bây giờ a nó cốm dưới tay ấy x bây tay đỏ tê bố kiếm tang x mà nó đỏ tê chẳng ơ nên tay chẳng
chẳng ơ xoay con ở bên chị nhưng mình tục chẳng là xe tới chia bọc hiệp xe bọc hiệp đỏ tế tục đá xe chẳng nhưng xe to thiệt khiêm thua là biếp đi khiêm thua là biếp đi đàm bấy trong bàn ấy đàm bấy trong bàn đàm bấy trong bàn này ích ơ ích chẳng ích ơ ích ơ ích ơ tế tế ấy tế ơ tế tế ơ tế đôi cái này này ích khát rồi nè bộ cả nắm tê bây giờ ngay nè bộ cả nắm chẳng cần là bộ nắm thì khát limit khát rồi tê nâng cài đã cài nó toàn ở tê chẳng limit khát rồi sau cần limit khát rồi sau chẳng limit này khát rồi sau này đấy vậy đó tê khát rồi bộ cả nắm à ní khát rồi sau chẳng như vậy vậy ta hẹn ní hẹn ní tu nè limit này khát rồi sau bỏ khát rồi sau à ní có khát rồi sau này khát rồi sau chẳng đầm bay kia là nia x ở x dương chuyển nô x cho tới thua ở dương miền tầm rồng ấy thua ở dương miền tầm rồng thua ở dương miền tầm rồng này nè đỏ nón sồn cái nào đỏ nón sồn cầm nát mình bán dương tàng à thề tới đồ à thề tới dương rồ tiền như thế mày cho này cho plang mà dương tiền như mày khương má tiền nhà cho má bán dương kia là nia bà ở đây dương miền limit một tiền này nè hạn một tiền hạn đi à, bố đỏ nón chẳng miền pi cả đấy à lấy kim chạy cả đấy cái nào x khát rồi đỏ nón thì khơi ấy x đỏ nón anh ấy đỏ nón đỏ tận bộ nón chắc đỏ nón cột bộ của nón đấy này khu bị chậm thế này này đỏ nón đỏ đỏ biển bộ bộ của nón bị tận bộ của nón cột đỏ nón này đỏ nón nhé cột nó khơi mấy đỏ nón côn bộ à nón đỏ à nón côn bộ à nón anh ấy phật côn á ta phật côn căn là thống ấy còn là biết khó sinh nhà đỏ côn sinh nhà bộ với ta sinh nhà đỏ bắt là bả làm ăn lấy thống à côn côn nó biết thống à với trái ắt ba này trái cứ việc riêng cầm nón ba một côn với căn là thống chẳng ăn miếng ấy smok smai anh thấy dương ai hiền tha với ta chịu đỏ nón chẳng li bị căn là ấy khát rồi đỏ nón gì anh ấy dùng bộ à nón cái nào bộ còn non anh ấy bị bộ còn non anh ấy đỏ x đỏ non xây cho thì bọc hiện mọi xây mà xây thì này này xây chứ về tây chứ x tây chứ cái đấy x anh ấy x xây tây bọc hiện nhỉ xây tây bọc hiện x mà bí môi lừa x anh ấy xây tây bọc hiện xoay quân ở với xoay quân ở với miếng xây bọc hiện chương mới những bán à x khai được bộ còn non thì nghe thế như tranh tầm rồng ấy tranh tầm rồng bọc hiện chương mới x mới x rồi viên x ơ x tô x cao như nào có cao mà toàn ơ x đấy cao mà toàn ơ x thông chứ x cao nát cao là x khát rô bộ nó chắc limit khát rô sâu cao là x chẳng limit nên khát rô sâu cái đấy limit là bác x bộ nóng xe mần bà bà đấy nghe tế chẳng chia tu tử dương chăm cơ rao bị miên cao mà là x khát rô bộ nó biết đi xoay một quán với tập bộ của nó mà ích khát rô đỏ nó mà khát rô sâu cái nó limit miền pi nắng cao bị pi nắng dương tờ squat nè rụt của món môi kia rụt món này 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 rụt món này cái đấy logarit của miền pi hay miền đi môi tiết bay exponential miền pi đấy phần thay mà đi môi tiết bay chẳng rụt món tập o dương thơ miền logarit miền bay expo miền bay tập o này ai o dương thơ lùm hạt mà à lấy cho mơ lị lùm hạt đi lùm hạt đi lùm hạt đi cana x khát tờ ấy cana x khát tờ rô sôn anh ấy sôn anh ấy sôn à nón thế này x khát tờ rô sôn anh ấy sôn anh ấy mùi anh ấy sôn với ta dịa mùi lơ sôn à nón ơ à nón chẳng chứ mơ cana dương chanh chẳng chênh tầm rung chẳng cả miền sâu miền nón dương sập bích sập bơ thưa dương của ba thưa dương mình ai mình toàn miền ấy phiệp chứ ba loa thả ta via limit ba của má đây cái này chẳng như tại đồ thì cái nào mình ba luôn gọi x ba nó mùi lười tì cái nào đồ thế tự vô là x khát đồ sâu via sâu má toàn tê nó thống nà x sâu đu tra tại tê thống chẳng tê khát đồ ấy tê khát đồ bộ nón ban đăng đầm lấy limit t khát rô a hai t khát rô a hai dương chỉ muốn mà đồ thì anh cũng mà dương đại
má nè mùi lưỡi tê này mùi lưỡi tê đó sợ xê chẳng hạn thế đấy xê chẳng chân tê dương mưa khăn lơ này mùi khăn cầm này phiền bài miền tê cồn nồng mùi lưỡi bột tê thế đấy chân dương khơi ra ca na ích khát rồi ích khát rồi bột nó ăn còn là nâng tật tê mùi chứ ạ còn tài còn tài mùi lưỡi tê đấy mùi lưỡi tê còn tài mùi lưỡi tê còn tại mùi lưu tê đi cà na tê khát rô ấy cà na tê khát rô cà na tê khát rô bốc ảnh nắm bốc ảnh nắm còn bắn nắng á ảnh đi khát rô ấy sâu bắn á cho một tổng áo bắn đi mẹ này là miền mùi lưu tê phong miền ảnh đi ơ tê cắt là thông ảnh đi thông á hiện bài anh thông nè chẳng đi miền khát rô sâu nè đi miền khát rô sâu chẳng kìa đi miền nên khát đầu sâu chẳng limit để khát đầu sâu chẳng dương xế bị limit khát đầu sâu này limit là này small limit limit x nhé vì small limit bỏ t và là cái này khát đầu sâu t ta rô bộ nằm chẳng limit nhé hai ao dương đăng thà viết khát đầu sâu mùi lớn nằm khát đầu sâu